قال الله تبارك وتعالى في كتابه وقل للمؤمنات يغضبن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخو أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أول إربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن فتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون صدق الله العظيم خير الله سبحانه وتعالى سورة النور memberisikan banyak petunjuk tentang bagaimana penampilan berhubungan dengan sesama manusia dalam kehidupan ini ayat yang ke-31 saya bacakan sebagai awal khutbah singkat pada jumaah ini jemaah rahimat ayat ini secara rinci mengatur bagaimana kita berpenampilan dan secara rinci mengatur bagaimana aurat harus dijaga dan kepada siapa perkara-perkara yang bersifat aurat boleh diperlihatkan dalam batasan-batasan yang Jadi wahai kaum muslimin, perkara aurat bukan perkara selera. Perkara aurat bukan perkara trendy atau mode. Perkara aurat adalah perkara hukum syariat. Perkara aurat merupakan masalah kehormatan orang muslim dan muslimah. Bagi siapa yang pernah mempelajari sirah nabawiyah, dia akan bertemu riwayat yang diceritakan oleh Ibn Hisam dalam kitab As-Sirah Nabawiyah, bahawa di antara pemicu terjadinya peperangan antara kaum muslimin dengan kabilah Yahudi salah satu kabilahnya adalah Bani Kainuka. ada tiga kabilah besar ada Bani Kainuka, ada Bani Quraizah dan ada Bani Nadir nah, yang pertama yang mengingkari komitmen perjanjian dengan kaum muslimin setelah mereka bersepakat dalam mitak Madinah yang kita kenal dengan piagam Madinah untuk saling menghormati antar sesama penduduk yang tinggal dalam kota tersebut tentu ada pluralitas keragaman di dalamnya ada orang Islam dengan muhajirin dan ansarnya ada non muslim antaranya adalah orang-orang Yahudi dengan tiga klan atau tiga kabilah tapi kemudian orang-orang Yahudi berkhianat dengan perjanjian yang telah mereka sepakati pertama kali yang berkhianat adalah Bani Qainuqam apa yang mereka lakukan dalam pengkhianatan itu? Ibn Hisham menceritakan bahawa mereka melakukan tindakan pencerobohan, tindakan pelecehan terhadap wanita muslimah sehingga tersingkap auratnya. Akhirnya seorang muslim dari kalangan ansar membela wanita muslimah yang disingkapkan auratnya itu sehingga terjadi perkelahian dan orang Yahudi itu terbunuh ketika orang Yahudi terbunuh maka Yahudi-Yahudi yang ada di sekitarnya mengeroyok laki-laki ansar ini sehingga dia gugur dan itulah yang jadi pemicu akhirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memutuskan memerangi Bani Qainuqa. Riwayat ini dinukilkan oleh para ahli sejarah di dalam membicarakan tentang sirah perjalanan hidup Nabi dan Ghazawatul Rasul. Ada atau tidak adanya peristiwa itu Sebenarnya Kalau kita perhatikan petunjuk syariat dalam menutup aurat dan hanya pada orang-orang tertentu aurat itu boleh diperlihatkan atau terlihat dalam batasan-batasan yang ditetapkan oleh syariat maka jelas perkara aurat bukanlah perkara yang bisa dianggap nah, Alhamdulillah wahai kaum muslimin Negeri kita ini khususnya Sumatera Barat bersyukur sekali karena sudah membuat aturan-aturan yang membantu kita semua untuk menjaga aurat kita. Aturan-aturan itu telah dijalankan berpuluh tahun lamanya sebagai perwujudan dari apa yang diperingatkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang diriwayatkan dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma oleh al-Imam Ahmad bin Hanbal dan juga diikhratkan oleh al-Imam An-Nasa'i rahimahullah Rasulullah bersabda salasatun qad Allah tabaraka wa ta'ala alaihimul jannah ada tiga yang diharamkan oleh Allah untuk tiga orang itu mendapatkan surga Allah subhanahu wa ta'ala yang pertama adalah mudminul khamar orang yang canduan meminum khamar yang kedua adalah wal'aq. Orang yang durhaka kepada kedua orang tuan Dan yang ketiga ad-dayus. Para sahabat bertanya kepada Rasul dalam riwayat lain. Ya Rasulullah na'arifu. Kami tahu siapa itu mudminul khamr. Wa na'riful aq dan kami tahu juga siapa yang mendurhaka pada kedua orang tua. Tapi kami tidak tahu. Wala na'rifud dayyuth. Apa itu dayyuth? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab ad-dayyuth alladhi yuqirru bi ahlihi al-khubsa. Itu seseorang yang mendiamkan saja bahkan cenderung menyetujui ada kejahatan keburukan ada pada keluarga membukakan aurat itu adalah syarrun memperlihatkan aurat kepada orang adalah perbuatan kemaksiatan itulah yang mendorong pertama sekali mengapa para ulama ketika itu berharap penguasa pemerintah agar membuat aturan sebagai jalan dakwah agar umat Islam menjaga auratnya itu. musyawarah musyawarah itulah yang akhirnya pada tahun 2002 ini yang pertama di Sumatera Barat dan mungkin yang pertama di Indonesia. Tahun 2002 kita lahirkan peraturan daerah tentang bagaimana berbusana. Pada waktu itu baru mengatur keharusannya kepada dinas-dinas instansi karyawan-karyawati dan anak-anak yang berada di lembaga pendidikan sedangkan masyarakat umum himbau agar mematuhi aturan itu itulah perda pertama di Sumatera Barat tentang aturan berjilbab atau berbusana islami. Jadi yang pertama melahirkan itu mengatur itu adalah Kabupaten Solo. Belum ada yang lain. Dan itu dalam bentuk perda. Baru kemudian muncul surat-surat dari kepala daerah ada yang dalam bentuk edaran ada yang dalam bentuk surat-surat yang langsung dilahirkan oleh wali kota bupati imbauan-imbauan dan aturan-aturan agar berbusana islami Saya ingat setelah itu ada tanah datar yang mengikuti kemudian kota padang tahun 2005 tetapi yang menjadi pertama kali yang menjadi pembuka jalan ini yang memenuhi imbauan para ulama di Solo waktu itu adalah kepala daerahnya adalah Gamawan Fauzi. Saya berani mengatakan itu karena saya saksi matanya dan ikut membuat perda itu. Maka lahirlah perda tahun 2002 itu dan tidak ada di dalamnya diskriminasi terhadap siapapun. Bahkan di dalam pasalnya tertulis secara eksplisit karyawan termasuk juga siswa-siswi mahasiswa yang non-muslim yang tidak beragama Islam berpakaian sebagaimana petunjuk atau ajaran agama mereka masing-masing. Itu termaktub. Karena itu ketika ada petinggi di negeri ini menuduh Sumatera Barat melakukan diskriminasi bahkan ada kasus muncul beberapa tahun yang lalu di SMK di Kota Padang saya keras menolak itu tuduhan keji kenapa karena saya ingat betul ada pasal itu dan kita tidak merujuk kepada edaran-edaran bupati dan wali kota kenapa? karena itu bukan yang pertama yang pertama adalah perda kabupaten Solo dan di situ termaktub secara eksplisit orang yang tidak beragama Islam berpakaian seperti petunjuk agama mereka nah inilah kalau kita mau fahami bineka tunggal ika yang sekarang disorak-sorakkan itu begitulah pemahaman ulama di ranah Minang dan begitulah konsep yang dilahirkan dalam menghargai perbedaan bukan menyeragamkan keberagaman tetapi sayang di tengah kehidupan berbangsa seperti sekarang kita dikejutkan oleh tindakan orang yang tidak menghargai perbedaan dan kebinekaan itu. Dia mau seragamkan. Tetapi keseragaman itu bukan kepada umat yang sudah menunjukkan toleransi yang sangat lapang terhadap umat lain. Tetapi malah umat yang telah menunjukkan toleransi itu yang harus dipaksa meninggalkan petunjuk syariat. Apakah kita sebagai orang tua bisa terima hal itu? Sepatutnya, sepantasnya dan seharusnya tidak bisa terima. Karena kalau kita terima hal seperti itu dilakukan oleh anak-anak kita, keluarga kita, maka jelas kita masuk dalam kategori dayus tadi itu. Rela, mengakui, membiarkan, mengikrarkan al-khubus kejahatan keburukan menimpa atau menempel pada anak dan keluarga kita wahai kaum muslimin jamaah jemaah rahimah kenapa ini yang saya sampaikan dalam khutbah ini di samping peristiwa pelepasan hijab yang dilakukan oleh anggota paskibra yang akan mengibarkan bendera pusaka di ibu kota baru itu yang menjadi aktor atau yang menjadi panitia dan pengelola pembuat aturan itu adalah BPIP perlu saya ingatkan BPIP ini sudah pernah diusulkan oleh umat Islam melalui konferensi umat Islam Indonesia yang ketujuh di Bangka Belitung untuk dibubarkan. Kenapa? Karena tidak bisa dasar negara yang menjadi milik rakyat bersama ini diterjemahkan, dijabarkan oleh segelintir orang. Seolah-olah dia yang memiliki Pancasila itu. Pancasila harus dijabarkan oleh rakyat. Melalui apa? Melalui lembaga perwakilan rakyat. Bukan oleh orang per orang. Apalagi kalau orang itu dari sisi track recordnya atau rekam jejaknya menunjukkan permusuhan terhadap agama mayoritas rakyat ini. Dan terus membenturkan, memperhadap-hadapkan antara keistiqamahan di dalam menjalankan syariat dengan nasionalisme. Orang seperti ini akan menjadi penyebab retaknya rekat kebangsaan yang telah bersama di dalam kebinekaan yang kita sebut dengan bineka tunggal ika itu. Baik kaum muslimin. Apabila ini dibiarkan terjadi, maka akan muncul lagi Setelah orang itu juga dahulu yang melakukan pelarangan terhadap cadar di perguruan tinggi Islam dan salah satu yang saya masih ingat saya lawan keputusan itu karena diambil pula keputusan itu oleh perguruan tinggi Islam di kota kita ini di Bukit Tinggi saya tidak terima perlakuan itu dan itulah yang menyebabkan pemicu saya mundur sebagai dosen bahkan sebagai ASN. Tapi ternyata apa yang saya khawatirkan tetap berlanjut. Orang ini terus membuat gaduh. Sampai akhirnya dia tanggalkan jilbab anak yang telah berjilbab. Dari semenjak SD-nya, sampai SMP-nya, bahkan sekarang SMA-nya. Dengan aturan yang dia buat Kata dia adalah keseragaman. Nah, bagaimana kita masyarakat bersikap dalam hal ini? Yang pertama tentu masyarakat harus mengingatkan pemimpin yang bisa bicara. Dan MUI telah melakukan itu. Telah menyampaikan kepada pemerintah daerah. Kalau seandainya anak-anak tersebut harus lepas jilbabnya. Saya minta agar langsung saya sampaikan. Jemput anak itu bawa dia pulang kita tidak merendahkannya kita tidak ingin menutup apa yang menjadi potensinya kelebihannya sampai di negeri ini kita hormati dia bahkan kalau perlu kita sebut dia adalah pahlawan yang memperjuangkan penindasan setelah 79 tahun kemerdekaan tetapi lebih dari itu, saya mengajak kembali para pemimpin di negeri ini, khususnya di Sumatera Barat, tokoh-tokoh masyarakat, bahkan orang tua, agar memahami apa yang dimaksud oleh ulama dan pemerintah dahulu, termasuk juga perwakilannya, mulai dari Solo, <tuh> mulai dari Solo, bahawa perda itu bukan selesai sebatas lahirnya perda itu. Tidak itu yang kami maksud dahulu. Di dalam pembicaraan ulama ketika membahas itu semua, apakah perda ini efektif? Kami telah bersepakat mengatakan tidak akan efektif kalau sebatas perda saja. Makanya ketika perda itu ketok palu, saya masih ingat saya disalami oleh Bupati selamat, ya perda yang kita usahakan bersusah payah telah lahir. Tapi saya tidak tersenyum. Saya tidak boleh bertanya ketika itu, kenapa Ustaz tidak gembira? Saya katakan apa yang akan saya gembirakan. Alasannya apa? Apakah untuk menyuruh anak-anak kita, wanita-wanita kita berhijab di tengah masyarakat Muslim? pemimpinnya muslim wakil-wakilnya muslim mayoritas untuk menyuruh berhijab saja harus pakai perda sebenarnya Pak saya malu melihat perda itu tetapi karena tidak ada jalan yang lebih luang lapang untuk bisa menjalankan perintah Allah ini makanya perda kita ambil sebagai salah satu tapi tidak akan tercapai tujuan kalau perda hanya berhenti sampai di sini apalagi seluruh pendidik hari ini penguasa pemimpin jangan lalai menanamkan kepada anak-anak itu bahwa yang dimaksud oleh perda itu bukan sekadar jilbab tetapi nilai istiqamah menutup aurat dan pada titik inilah wahai kaum muslimin kita lalai di negeri ini sehingga tidak sedikit anak-anak yang berhijab di sekolah lepas hijab keluar pintu pagar tidak sedikit mereka yang berhijab di sekolah di rumah dan keluar tidak jadual sekolah mereka melepas hijab. Siapa yang akan menanamkan bahwa yang dimaksud dengan aturan-aturan itu bukan sekedar model bukan sekedar penampilan saja tetapi ada nilai yang hendak ditanamkan bahwa membukakan aurat itu kepada siapapun yang tidak halal memandangnya dengan alasan apapun yang tidak menjadi uzur dalam syariat hukumnya adalah haram nilai itu yang belum tertanam. Siapa yang bertanggungjawab? Para pendidik, orang tua, termasuk para ulama. Tapi sayang, para ulama tidak lagi berada di sekitar mereka para anak-anak remaja itu. Mereka sudah tidak punya waktu untuk hadir dalam majlis ilmu para ulama. Orang tua tidak mementingkan lagi mendorong anaknya untuk hadir di tengah-tengah ulama. Karena itu pesan ini. Dia sampaikan kepada guru-guru Kepada orang tua Agar jaga nilai-nilai itu Agar tetap tumbuh di dalam diri anak-anak Aturan tidak akan bisa merubah kepribadian orang Kalau nilai dari aturan itu tidak ditanamkan ke diri mereka Nah disinilah perlunya seruan ketakwaan Ittaqillah haitsu makunt Ketakutan kepada Allah harus dibawa ke Mau berhadapan dengan aturan pas kibra, mau berhadapan dengan aturan test and profit, profit test, mau berhadapan dengan aturan yang dibuat oleh komandan, mau berhadapan dengan aturan yang dibuat oleh siapapun tidak bisa kita mentaati makhluk dalam bentuk menurhaka kepada Khalik. لا طاعه لمخلوقين makhlukin معصيه tidak ada taat kepada makhluk dalam rangka dalam bentuk mendurhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. wa'tabiru ya ulul albab la'an lakum turhamun barakallahu lakum fil qur'anil karim wa nafa'ani wa iyyakum ma fihi minal ayati dzikir hakima qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum naw'al الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي هدانا الله لا اله الا الله اللهم صل محمد بن عبد الله وعلى اله واصحابه وبعد عباد الله قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله عباد الله في dalam menghadapi berbagai soalan yang muncul hari ini. Memang sangat dibutuhkan sekali keistiqamahan. Bukankah itu yang dipesankan oleh Rasulullah SAW ketika ditanya oleh seorang sahabat, Ya Rasulullah, Hai Rasulullah, tunjukkanlah aku satu perkara, suatu soal, suatu petunjuk, nasihat. Yang setelah itulah as'al'an. Saya tidak menanyakan lagi kepada orang setelah engkau kan saya berpegang teguh asab atashabbasu Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tegas menjawab qul rabbiyallah thumma istiqim katakanlah rabbku Allah kemudian istiqamahlah di atas komitmen itu hari ini inilah yang sangat berat jalankan berbagai informasi yang berkembang membuat kita cemas generasi kita pada khutbah yang lalu saya berbicara dengan PP28 tentang fasilitas yang boleh diberikan kepada anak remaja berupa alat kontrasepsi itu merupakan tugas Terus dijalankan oleh pihak-pihak terkait dalam PP itu mereka diberi fasilitas itu sedangkan di sisi lain mereka bukanlah dalam umur yang bisa menikah remaja itu mereka tidak boleh menikah, tapi mereka boleh mendapatkan alat kontrak. Kira-kira apa yang dimaksud oleh PP tersebut? Karena itu MUI Sumatera Barat telah bersepakat untuk menolak itu. Dan kita akan buat langkah-langkah. Kita sudah sampaikan ke MUI Pusat. Agar yang seperti ini jangan dibiarkan berlalu begitu. Dan kita sudah jelaskan, pangkal balanya adalah kesesatan berfikir. Bermula dari mana? Dari undang-undang pidana -undang, yang tidak menganggap perzinaan sebagai suatu kejahatan. Baru dia dianggap kejahatan kalau dia memakan korban dan korbannya mengadukan. Apakah pelecehan dan berbagai macam. Termasuk kalau dia sudah menikah, pasangannya tidak terima. Tetapi kalau orang melakukannya suka sama suka, dia tidak dianggap sebagai jahatan Nah dari sinilah lahir PPPP PP itu Jadi berfikir yang sesat Melahirkan kesesatan-kesesatan Belum selesai perkara itu Dan digoncangkan lagi Bukit tinggi Disinyalir Orang itu adalah orang yang bapak-bapak dan ibu-ibu pilih Kemudian tampil dengan bahasa yang tidak beradab sebagai seorang muslimah apalagi kalau benar dia adalah sebagai wakil yang diberikan amanah dalam jabatan publik. Apakah semua ini akan diam saja? Dibiarkan Karena ulama tidak sampai kewenangannya ke sana. Kalau hal-hal seperti itu hanya disikapi dengan tutup mata. Lalu mimbar ini saya ingatkan. Bapak-bapak akan melihat terus hal-hal seperti itu. La Allah akan banyak yang lebih dahsyat dari apa yang kita lihat hari ini. Naudzubillah min dhalik. Allahul al musta'an alaituklah. Karena itu wahai umat Islam bangkitlah tumbuhkan semangat tidak suka dengan kemaksiatan dan kejahatan Pertahankan keistiqamahan di dalam diri. Tanamkan kepada anak-anak dan cucu. Itu adalah langkah awal yang harus kita perbuat. Belum kita berbicara langkah hukum. Berkoordinasi dan berbagai. Betapapun lembaga ini akan berkoordinasi. Tapi kalau masyarakat Anggap itu hal yang biasa, tidak meninggalkan sikap permisifnya terus menerus akan terjadi hal. Nauudzubillahimin.